Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan menceritakan kisah-kisah tentang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan menceritakan kisah ini akan menambah kecintaan kita kepada Allah dan Rasulnya, ketaatan kita kepada Allah dan Rasulnya. Kerana sahabat-sahabat ini adalah contoh yang terbaik. Kerana sahabat ini orang-orang yang diridai oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan Allah Subhanahu Wa Taala memberi mereka surga dengan surga yang luasnya 10 kali dunia. Sahabat-sahabat ini orang yang dijamin oleh surga oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kisah tentang pembelanjaan Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu dikeluarkan oleh Abu Nuaim dalam kitab Al-Hilyah dari Nafi' bahawa Ibnu Umar radhiyallahu anhu telah jatuh sakit, maka segugus buah anggur dibeli untuknya dengan harga 1 dirham. Kemudian seorang lelaki miskin datang dan berkata kepadanya, "Berilah aku buah anggur itu." Lalu seseorang membeli gugusan anggur dari lelaki miskin itu seharga 1 dirham dan membawa kembali kepada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu. Peminta sedekah yang sama juga telah datang dan meminta buah anggur itu dari dia. Sekali lagi orang yang membeli buah anggur dari peminta sedekah itu datang dan membeli buah anggur itu kembali dari peminta sedekah itu. Kejadian itu berulang sebanyak 3 kali. Pada kali yang ketiga, permintaan peminta sedekah itu ditolak oleh orang banyak berada di samping Abdullah. Sekiranya Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu mengetahui apa yang terjadi, pasti ia tidak akan menjamah buah anggur itu. Dikeluarkan juga oleh Abu Nuaim dari jalur yang lain bahawa Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu merasa ingin untuk makan buah anggur ketika ia sedang sakit. Maka aku pun Nafi' membeli gugusan-gugusan buah anggur untuknya seharga 1 dirham. Lalu buah anggur itu diletakkan dalam tangannya. Maka dinyatakan riwayat seterusnya. Di akhir riwayat, peminta sedekah itu pun terus-menerus meminta buah anggur itu. Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu memerintahkan agar buah anggur itu diserahkan kepada peminta sedekah itu, sehingga ini terjadi sebanyak 4 kali. Kemudian aku pun berkata kepada peminta sedekah itu, "Celakalah kamu tidak punya rasa malu." Aku pun membeli buah anggur itu darinya dan memberikan kepada Abdullah bin Umar. Lalu ia pun memakannya. Kisah tentang pembelanjaan Utsman bin Abi Al-As radhiyallahu anhu dikeluarkan oleh At-Tabrani dari Abu Nadarah radhiyallahu anhu, katanya, "Aku menemui Utsman bin Abi Al-As radhiyallahu anhu pada hari ke-10 Zulhijjah. Ia mempunyai sebuah rumah yang biasa digunakan untuk mengobrol. Kemudian seorang lelaki melewatinya dengan membawa beberapa ekor kambing. Ia pun bertanya kepada pemilik kambing itu, 'Berapakah harganya jika aku ingin membelinya?' Lelaki itu menjawab, 12 dirham. Aku pun berkata, 'Jika aku mempunyai 12 dirham, aku akan membeli kambing itu dan aku akan menyembelihnya, kemudian memberi makan keluargaku dengannya.' Aku mencari Utsman bin Abi Al-As. Ketika aku tiba di tempat itu, ia telah memberikan kepadaku 50 dirham. Sebelumnya aku tidak pernah melihat uang dirham yang banyak keberkatannya dari uang dirham yang telah diberikannya kepadaku itu. Ia memberikannya kerana mengharap ganjaran, sedangkan aku benar-benar memerlukannya." Kisah tentang pembelanjaan Aisyah radhiyallahu anha dikeluarkan oleh Malik dalam kitab Al-Mawta' bahawa seorang peminta sedekah datang kepada Aisyah radhiyallahu anha, isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan meminta sesuatu darinya. Sedangkan ketika itu ia berpuasa. Tidak ada apapun di rumahnya kecuali sepotong roti. Ia berkata kepada hamba perempuannya, "Berikanlah roti ini kepada peminta sedekah itu." Hamba perempuan itu berkata, "Engkau tidak mempunyai apa-apa untuk berbuka puasa." Aisyah tetap menyuruh hamba perempuannya agar memberikan roti itu kepada peminta sedekah. Akhirnya hamba perempuan itu pun memberikannya. Ketika tiba waktu petang, satu keluarga telah menghadiahkan daging kambing berserta belikatnya kepada Aisyah radhiyallahu anha. Ia pun memanggil hamba perempuan itu dan berkata kepadanya, "Makanlah daging kambing ini lebih baik dari rotimu itu." Kisah tentang pemberian kepada orang-orang miskin.
Dikeluarkan oleh Tabrani dan Al-Hasan bin Sufyan dari Muhammad bin Utsman dari bapaknya katanya, Haris bin An-Nu'man telah kehilangan penglihatan matanya. Ia mengikat benang dari kain sejadah ke pintu kamarnya. Apabila orang-orang miskin peminta sedekah datang, ia akan mengambil uang dari kantungnya dan dengan bantuan benang itu ia menuju arah pintu untuk menyerahkan uang itu dengan tangannya sendiri. Melihat keadaan sedemikian, ahli keluarganya berkata, biarlah kami melakukan untukmu. Tetapi ia berkata, sesungguhnya aku mendengar Rasulullah SAW telah bersabda, memberi sedekah kepada orang miskin dengan tangan sendiri akan menyelamatkannya dari kematian di dalam keadaan hina. Sebagaimana dalam Al-Isbah, dikeluarkan juga oleh Abu Nuaim di dalam kitab Al-Isbah, dan Ibnu Sa'id dari Muhammad bin Utsman dari bapaknya. Dikeluarkan oleh Ibnu As-Sakir dari Amru Al-Laiti katanya, kami berada di samping Wasilah bin Al-Asqa radhiyallahu anhu. Ketika itu seorang peminta sedekah datang. Amru pun mengambil sepotong roti dan meletakkan beberapa keping uang di atas roti itu, lalu bangun untuk memberikannya kepada peminta sedekah itu. Aku pun berkata, ya Asqa, adakah dari ahli keluargamu yang dapat melakukannya untuk membantumu? Ia menjawab, ya. Tetapi barang siapa yang bangun untuk memberikan sesuatu kepada orang miskin, setiap langkahnya menuju kepada si miskin itu akan menghapuskan satu dosa. Apabila ia meletakkan di atas telapak tangan peminta sedekah itu, lalu kembali duduk di tempatnya, setiap langkahnya akan menghapuskan 10 dosanya. Dikeluarkan oleh Ibnu Sa'ad dari Nafi' bahawa Ibnu Umar radhiyallahu anhu telah mengumpulkan ahli keluarganya duduk menghadap sebuah mangkuk yang besar untuk menikmati minum setiap malam. Kadang-kadang terdengar suara peminta sedekah di luar rumah meminta makanan. Lalu ia pun bangun dengan membawa bagian yang terdiri dari daging dan roti, lalu memberikannya kepada peminta sedekah itu. Ia tidak akan kembali duduk ke tempatnya hingga makanan itu habis diambil peminta itu. Jika terdapat makanan yang berlebihan, ia akan makan. Jika tidak, ia akan puasa sepanjang hari. Kisah tentang pembelanjaan ke atas meminta-minta sedekah dikeluarkan oleh Ibnu Jarir dari Anas radhiyallahu anhu katanya, pada suatu hari Rasulullah SAW masuk ke dalam masjid. Ketika itu baginda sallallahu alaihi wasallam memakai selai burdah dari Najran. Seorang Arab Badui datang kepadanya lalu menarik tepi pakaian Rasulullah SAW sehingga merobek bagian tengkuk baginda sallallahu alaihi wasallam. Lelaki itu berkata, ya Muhammad, berilah kami dari harta Allah yang ada padamu. Rasulullah SAW pun menoleh seraya berkata, berikanlah sesuatu kepadanya. Sebagaimana dalam Al-Kanz dikeluarkan juga oleh Malik, Imam Bukhari dan Muslim dari Anas radhiyallahu anhu. Sebagaimana dalam Al-Bidayah dikeluarkan juga dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya, kami sedang duduk bersama-sama dengan Rasulullah SAW. Pada waktu itu di dalam masjid beliau pun bangun mendirikan solat kemudian kembali ke rumahnya. Pada suatu hari baginda sallallahu alaihi wasallam bangun untuk kembali ke rumahnya. Tiba-tiba datang seorang lelaki Arab Badui dan berkata, ya Muhammad, berilah kepadaku bekal yang menyamai berat 2 ekor, baik dari harta tuan sendiri maupun dari harta kepunyaan bapak tuan. Lelaki Arab Badui itu menarik pakaian baginda sallallahu alaihi wasallam dengan kuat sehingga leher Rasulullah SAW menjadi merah kerana lecet. Rasulullah SAW pun bersabda, tidak, aku meminta ampunan Allah, aku tidak akan bekali kamu sehingga aku membalasmu. Baginda SAW berkata sedemikian sebanyak 3 kali. Kemudian Rasulullah SAW bersabda, bekali 2 muatan yang menyamai 2 ekor unta, gandum di atas seekor unta dan kuma di atas seekor unta yang lain. Dikeluarkan oleh Ahmad At-Tabrani dari An-Nu'man bin Mukaran radhiyallahu anhu katanya, kami telah sampai di samping Rasulullah SAW bersama-sama dengan 400 orang Bani Muzaini. Maka Rasulullah SAW mengeluarkan satu perintahnya. Beberapa orang dari mereka berkata, ya Rasulullah, kami tidak mempunyai makanan untuk bekal. Nabi SAW pun bersabda kepada Umar radhiyallahu anhu, bekalilah mereka. Umar radhiyallahu anhu berkata, aku tidak mempunyai apa-apa kecuali sisa buah kurma dan aku kira tidak akan mencukupi untuk mereka.
Rasulullah SAW bersabda, "Pergilah kamu dan bekalilah mereka." Maka Umar radhiyallahu anhu pun pergi bersama-sama dengan kami ke tingkat atas. Lalu kami mendapati timbunan buah kurma sebesar unta berwarna kelabu. Umar radhiyallahu anhu berkata, "Ambillah buah kurma itu." Kata An-Nu'man, "Aku adalah yang terakhir yang mengambil buah kurma itu. Ketika aku melihatnya, sedikit pun buah kurma itu tidak terusik walaupun sebanyak 400 orang telah mengambilnya." Dikeluarkan oleh Ahmad dan At-Tabrani dari Dakin bin Sa'id Al-Khussami radhiyallahu anhu, katanya, "Kami datang menemui Rasulullah SAW. Jumlah kami 440 orang. Kami datang untuk meminta makanan dari baginda SAW. Rasulullah SAW berkata kepada Umar, 'Bangunlah dan berikanlah makanan itu kepada mereka.' Umar berkata, 'Ya Rasulullah, aku tidak mempunyai apa-apa kecuali makanan yang hanya cukup untuk anak-anakku hingga ke musim panas yang akan datang.' Rasulullah SAW berkata kepada Umar radhiyallahu anhu lagi, 'Berikanlah kepada mereka.' Umar radhiyallahu anhu berkata, 'Aku dengar dan aku taat ya Rasulullah.' Kemudian Umar radhiyallahu anhu pun bangun dan kami mengikuti hingga ke kamarnya di atas tingkat atas. Ia mengambil kunci dan membuka pintu kamar itu. Terdapat timbunan buah kurma di dalam kamar itu yang banyak seakan-akan rupa seekor unta sedang duduk. Umar radhiyallahu anhu pun berkata, 'Ambillah bagianmu.' Maka setiap orang pun mengambil bagiannya masing-masing sekehendak hatinya. Aku pun melihat ke arah timbunan kurma itu dan aku adalah orang yang terakhir mengambilnya. Aku dapati buah kurma itu tidak berubah sedikit pun banyaknya. Dikeluarkan juga oleh Abu Nu'aim dalam kitab Al-Hilyah dari Dakin radhiyallahu anhu, katanya, "Aku datang menemui Rasulullah SAW bersama-sama dengan 400 orang penunggang kuda, meminta makanan dari Rasulullah SAW. Maka dinyatakan hadis ini seperti itu, seperti di atas. Dikeluarkan oleh Ibnu Adi dan Ibnu As-Sakir dari Ibnu Umar radhiyallahu anhu, katanya, Rasulullah SAW telah bersabda, "Barang siapa yang membeli telaga Raumah untuk kami dan menjadikannya sebagai sedekah untuk kaum muslimin, Allah akan memberinya minum yang menghilangkan dahaganya pada hari akhirat." Maka Utsman bin Affan radhiyallahu anhu membeli telaga itu dan menyedekahkannya untuk kaum muslimin. Di dalam riwayat Tabrani dan Ibnu As-Sakir dari Bashir radhiyallahu anhu, katanya, ketika kaum Muhajirin sampai di Madinah, mereka mencari sumber air. Ketika itu seorang lelaki dari Bani Ghifar mempunyai satu mata air telaga yang dipanggil Rumah. Ia menjual airnya setiap satu kirbah dengan harga 1 mud. Rasulullah SAW berkata kepadanya, "Tukarkanlah telaga itu dengan telaga di dalam surga." Ia menjawab, "Ya Rasulullah, aku dan keluargaku tidak mempunyai apa-apa selain telaga itu. Aku tidak mampu menghadiahkannya." Berita itu sampai ke pengetahuan Utsman radhiyallahu anhu, lalu ia membelinya dengan harga 35.000 dirham. Kemudian ia datang menemui Rasulullah SAW dan berkata kepadanya, "Ya Rasulullah, bolehkah kiranya Tuhan menukarkan satu telaga di dunia dengan satu telaga di dalam surga jika aku membelinya?" Rasulullah SAW menjawab, "Ya." Kata Utsman radhiyallahu anhu, "Sesungguhnya aku telah membelinya dan menghadiahkannya kepada kaum muslimin." Dikeluarkan oleh Abu Nu'aim dalam kitab Al-Hilyah dari Sa'di istri Talhah radhiyallahu anhu, katanya, "Talhah telah bersedekah sebanyak 1.000 dirham kerana ia tidak pergi ke masjid kerana aku telah mengumpulkan uang itu di dalam pakaiannya." Telah berlalu kisah bagaimana Abdurrahman bin Auf bersedekah pada zaman Rasulullah SAW dengan separuh dari hartanya, iaitu 4.000 dirham, kemudian diikuti dengan 40 dirham dan 40 dinar. Dikeluarkan oleh Al-Hakim dari As-Saib bin Abu Lababah radhiyallahu anhu, katanya, ketika Allah menerima taubat Abu Lababah, aku mendatangi Rasulullah SAW dan berkata kepadanya, "Ya Rasulullah, sesungguhnya aku telah meninggalkan kawasan kediaman kaumku dan aku telah melakukan dosa di sana dan aku telah mengeluarkan hartaku semuanya untuk Allah Azza wa Jalla dan Rasulnya." Maka Rasulullah SAW pun bersabda, "Ya Abu Lubabah, telah mencukupi untuk kamu sepertiganya." Lalu ia pun bersedekah sepertiga dari hartanya. Dikeluarkan oleh Ibnu Sa'ad dan Abu Nu'aim bin Habib radhiyallahu anhu, katanya, aku menemui Salman radhiyallahu anhu bersama dengan bapa saudaraku di Madinah. Ia menjual daun-daun pohon kurma dan aku mendengar beliau berkata,
Aku telah membeli daun-daun pohon kurma dengan harga 1 dirham. Kemudian aku menjualnya sebanyak 3 dirham. Aku menggunakan 1 dirham untuk membeli kembali daun-daun pohon kurma itu, dan 1 dirham lagi aku nafkahkan untuk keluargaku dan bersedekah sebanyak 1 dirham. Jika Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu mencegah aku melakukan sedemikian, aku tidak akan menghentikan amalanku itu. Hadiah dikeluarkan oleh Tabrani dari Abu Mas'ud radhiyallahu anhu, katanya, ketika kami bersama-sama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu kuzwah, kaum muslimin telah mengalami kelaparan yang dahsyat sehingga aku melihat kesan kesusahan itu pada wajah mereka dan kegembiraan pada wajah orang-orang munafikin. Ketika Rasulullah SAW melihat keadaan demikian, Baginda SAW bersabda, demi Allah, Allah akan mengaruniakanmu rezeki sebelum terbenamnya matahari. Utsman radhiyallahu anhu pun mengetahui bahawa Allah dan Rasulnya berkata benar. Maka Utsman radhiyallahu anhu membeli 14 kali kafilah yang syarat dengan makanan. Lalu ia mengarahkan 9 kafilah darinya ke arah Rasulullah SAW. Ketika Rasulullah SAW melihatnya, Baginda SAW bertanya, apakah ini? Rasulullah SAW diberitahu bahawa Utsman radhiyallahu anhu telah menghadiahkannya kepada Baginda SAW. Maka terpancarlah kegembiraan pada wajah Rasulullah SAW dan kekecewaan pada wajah orang munafikin. Rasulullah SAW mengangkat kedua tangannya sehingga jelas kelihatan ketiaknya yang putih untuk mendoakan Utsman radhiyallahu anhu dengan doa yang tidak pernah aku dengar sebelumnya oleh Baginda Rasulullah SAW untuk seorang, apakah sebelum maupun sesudah itu. Dan doa itu adalah seperti berikut: Ya Allah, karuniakan Utsman dan berilah Utsman keridaan-Mu dan telaga di dalam surga. Dikeluarkan oleh Abu Nuaim dalam kitab Al-Hilyah dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, katanya, menjaga dan memenuhi keperluan anggota rumah kaum muslimin selama sebulan ataupun di antara 2 Jumat sebagaimana yang dikehendaki Allah adalah lebih aku sukai daripada melakukan haji selepas haji. Dan 1/6 dirham yang aku berikan kepada saudaraku adalah lebih aku sukai dari 1 dinar yang aku belanjakan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, itulah kisah tentang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga menjadi pelajaran yang berharga bagi kita. Kita tutup dengan doa, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.